Oˇ laˇ. Ha lehˬ jaˇ ve oˇ ve nyi g'a yuˬ laˇ ve, ngaˬ jaˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve bon maˍ ve laiˉ kaꞈ te ve leh, guest speaker hk'e te ve laiˉ kaꞈ gaˬ ve, ca dawˇ nyi htaˇ nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ yuˬ laˇ ve lehˬ, teˇ kaˬ le kehˉ so warm and so sweet k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve bon jaˇ mehˍ. Leh awˬ chawˇ te laˇ ve maˇ mawˬ daꞈ htawˇ kaꞈ le, teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi te leh, awˬ chawˇ paˆ te laˇ ve, caˍ laˇ ve, caˇ pehˍ jaˇ, caˇ bvuhˇ jaˇ le leh, g'aꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ hiˉ tuˬ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'aw gaˬ htaˇ k'o, caˇ tuˬ nawˬ hui caˇ chehˇ ve awˬ paˇ paˇ gaˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ chi teˇ poˬ caˇ ve chi awˬ laiˉ ceuˬ caˇ la nawˬ hui caˇ maˇ jaˇ, caˇ gaˬ jaˇ, caˇ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ ve mehˍ le k'o, awˬ hk'e awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ ve maˇ maˇ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ g'a ve hk'e le le teˇ geh mui leh le, Liꞈ hpu teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Bon maˍ ve hk'e maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ henˇ leh le, ngaˬ k'oˆ k'ai nawˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ k'o awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'ai mui leh zuhꞈ muiˉ taˇ jaw le awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh le, hk'e te leh teˇ g'aˇ ve hk'e awˬ yanˇ g'a ve hk'e hk'a biˇ yehˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ format te le awˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ teh gaˇ ve le, na nyi tuˬ cawˬ k'o na nyi k'ai leh teˇ geh k'ai ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ le. Chi hk'a kaꞈ cawˇ lawꞈ te leh, g'a shiˍ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh teˇ geh te k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ te ve awˬ lawn lonˉ k'oˆ k'o le, nyiˇ hk'aˇ lonˉ tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi beuꞈ chehˇ a ve nehˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shiˍ cuˬ gaˇ ve mehˍ. Le, awˬ g'aˇ shiˍ cawˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, laˆ awˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hk'e laˆ k'oˆ leh, chaw laˆ hpehꞈ ve, chaw laˆ awˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ k'oˆ leh laˆ ve to nuˇ to shaˆ tehꞈ k'o, vuiˬ hk'e le laˆ k'oˆ ve laˇ. Maˇ yaw cawˬ laˇ teˇ hkui. Laˆ. Ok, ok. Be wise, be smart, be clever as a serpent. Clever. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nehˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e k'o, oˇ hk'e maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'o, g'aˇ hteꞈ haꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve le. Be clever le. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ teh gaˇ ve nyi ma le teˇ maˬ nyi chehˇ awˬ ceuˬ yaˇ shiˍ te gaˇ ve mehˍ. Hk'e te ngaˬ oˇ ve chaw Kaˇlaˇ hkawˇ awˬ hkawˇ teh laˇ leh chi kuiˬ tawˆ maˍ laˇ tuˬ le. Hk'e k'o Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Htaiˇ chaw Kaˇlaˇ hkawˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ k'o oˇ ve Revelation le, oˇ hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn teˇ geh walk through te gaˇ ve mehˍ le. Walk through Revelation. Oˇ caˉ daꞈ ve Ezekiel 38, 39 hk'e te leh, Daniel 7:9 kaꞈ oˇ kaˬ lo caˉ daꞈ ve cawˬ ve chaw iˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi awˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a gaˇ ve awˬ lawn yaw tuˬ laiˉ naˍ riˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laˬ hk'awꞈ nyiˇ leh ceh jehˇ gaˇ le. Oˇ k'oˆ leh g'uˇ a le, hk'e ceh speed te a. Oˇ hk'e teˇ maˬ te gaˇ ve yoˬ mehˍ. A k'aw lawˉ dawˇ nyi sheˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ mehˆ tawˆ ve chaw nyi sheˍ le. Miˬguiˬ k'oˆ ve a k'aw lawˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ te shaˍ. A nyi teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ, miˬguiˬ k'oˆ ve shehˆ maˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve le. Miˬguiˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ leh cawˬ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi sheˍ le, miˬguiˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, nyi chehˇ ve physical world chi lehˬ chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Miˬguiˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o chi naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi k'ai sheˍ le, miˬguiˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, moral world. K'oˆ gaˇ ve chi nyi miˬguiˬ chehˇ ve chi, miˬguiˬ awˬ to ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ ve chi dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le oˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve leh awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'ai sheˍ le, a nyi k'oˆ leh chi naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ miˬguiˬ k'oˆ a sheˍ le. Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve le, yawˇ lehˬ ve chaw uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e le chehˇ ve chi shehˆ maˬ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh hpehꞈ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ le hk'e te leh, chi shehˆ maˬ tawˆ la le, miˬguiˬ lehˬ chi nehˉ awˬ to chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ jaˇ ve miˬguiˬ k'oˆ le oˇ teˇ maˬ le. Leh chehˇ ve chi G'uiˬsha hpaꞈ ve teˇ ceuˬ le miˬguiˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ k'o le, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw moral te maˇ heˆ k'o structure le, nyi yaˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ le corrupt ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ ve naˉ ne, hk'awꞈ raˇ meuꞈ le hk'e ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi, chi beuꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ miˬguiˬ k'oˆ k'o le Saˍtanˍ le, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ mawˬ chehˇ ve Saˍtanˍ le te ve dawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ piˇ awˬ g'aˇ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ g'aˇ piˇ laiˉ ceuˬ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi k'ai sheˍ. Chi teˇ maˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le cawˇ na ve, materialism hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le chi kuiˬ. K'oˆ gaˇ ve le, mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ leh g'a gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, cawˬ gaˇ ve, oˇ kaˇ kaꞈ Tacoma brand new 2018 ve k'oˆ g'a gaˇ ve cawˬ le, chi laiˉ g'aˇ kaꞈ chehˇ la Tacoma, chi teˇ g'aˇ Tundra kaꞈ na maˇ shiˍ, chi teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ ve le Mercedes k'ai g'aˇ hteꞈ kaꞈ na maˇ shiˍ. K'oˆ gaˇ ve chi materialism k'o, nawˬ chehˇ ve awˬ cawˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ nyi ceh maˇ heˆ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ awˬ cawˇ yaˇ hk'a le, mawˇ jeˬ g'a tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaꞈ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, taˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve le, g'aˇ hteꞈ henˇ ve le, mawˇ g'aˇ hteꞈ meuˬ ve Thanksgiving chi teˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ. Ngaˬ leuˇ law Thanksgiving Black Friday cawˬ ve aꞈ. Oˇ, ngaˬ leuˇ ve teˇ k'awꞈ k'ai g'aˇ hteꞈ k'ai ve te ve mehˍ. Yehˬ k'awꞈ cawˬ bon hkawˇ yaw, bon hkawˇ teˇ yaw leh caꞈ geh mvuh le, taˇ kuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a leuˇ law nyi oˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ ve ngaˬ kaꞈ nawˬ le. G'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ le. Oˇ ho, chi beuꞈ oˇ lehˬ ngaˬ oˇ university k'ai heˍ laˇ mehˆ mehˍ yaˇ nehˬ k'oˆ k'o htawˇ chi, chi ngaˬ hui k'oˆ leh yaꞈ taw jaˇ ve mehˍ, chi hk'e ve chi ca yehˇ ve le. Yaˇ nehˬ hk'aˬ yehˇ lehˬ, Mac Pro. Oˇ ho, teˇ g'aˇ le le k'o hk'e teˇ yehˇ ve hk'e le, laiˉ ceuˬ te ve le awˬ pa e suh la ve yoˬ hehˉ, laiˉ g'aˇ ca na nyi k'o g'aˇ hteꞈ le yawˇ kaꞈ payment te chehˇ ve teˇ g'aˇ pa le le g'aˇ hteꞈ k'oˆ awˬ paˆ. G'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve cawˬ ve lehˬ, aˉ poꞈ g'a kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ le. Mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ g'a kaꞈ maˇ lawˬ sheˍ, g'aˇ hteꞈ nyiˇ k'awꞈ te g'awˇ k'awꞈ te keu gaˇ ve mehˍ. G'aˇ hteꞈ cawˬ ve hkuiˉ nuˆ peuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'e te maˇ peuˬ, oˇ jeˬ cha kaꞈ g'aˇ hteꞈ te sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi chehˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chi g'a shiˍ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, 1 Yoˇhanˬ 2 hk'aw k'oˆ le, miˬguiˬ chi htaꞈ taˇ haꞈ leh miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ ve mawˇ jeˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Leh miˬguiˬ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ ceuˬ le le nyi awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a caˇ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ keu gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ vuiˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ cawˬ gaˇ ve chi miˬguiˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ chi nehˉ yuˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ taw daꞈ chehˇ ve jeˬ k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi hpa heuˆ gaˇ ve ngaˬ cawˇ tiˉ nawˬ hui oˇ ve taˉ laˇ le. Aˬ ma teˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve oˇ hkui hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nawˇ gaˇ nawˇ keu daꞈ le. Hk'a peu-eˬ teˇ te laˇ hpehꞈ ve, chi taˉ laˇ tuˬ shaˍ laꞈ geh le. Chi htaꞈ pa taw chi ngaˬ hui hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ awˬ ceuˬ yaˇ htaꞈ nyi sheˍ. Chi aꞈ teˇ g'a tuˬ leh dawˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ tawˍ hkuiˉ puiˍ taˍ leh cuˇ caˇ chehˇ ve pehꞈ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw maˇ gaˬ la ve, G'uiˬsha bon lawˬ yaˇ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve maˇ k'oˆ le, chi htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ. Hk'e awˬ baˬ hpawˇ ve lawˇ keˍ yaˇ laˬ chi hk'a biˇ chehˇ a ve mehˍ le, g'a te g'a ca chehˇ ve cawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai sheˍ le. Shu le seˇ baˬ. America lehˬ heh jaˇ law chi a, nehˇ ve teˇ le freedom k'oˆ ve le. Oˇ teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ to k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le, all about me. Ngaˬ tiˉ k'oˆ gaˇ ve le, nawˬ maˇ maˇ caˉ daꞈ ngaˬ g'a ceh k'o heuˆ ve k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ chehˇ ve le self-centeredness le, g'aˇ hteꞈ te ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui le, ngaˬ awˬ to k'oˆ ngaˬ awˬ pon teˇ g'aˇ hteꞈ te ve. Chi teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ ceuˬ le le te ve dawˇ ve chi lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon teˇ hteꞈ chehˇ ve cawˬ ve chi beuꞈ ve. Hk'e chi beuꞈ awˬ ceuˬ yaˇ ngaˬ hui hk'e g'a chehˇ g'a shiˍ g'a ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a yuˬ gaˇ k'o, chi maˇ shiˍ k'oˆ lehˬ maˇ hpehꞈ mehˍ hk'aˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tawˇ ca yaw bon haiˬ bon hkawˇ ca maˍ ve, maˍ haˍ jaˇ yaw haˍ jaˇ, maˇ na, maˇ na yuˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ materialism hk'aw chehˇ ve, mawˇ jeˬ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ chehˇ ve, naˍ baꞈ teˇ ceuˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ a yeˇ uiˍ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ leh chi hk'e hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi sheˍ le. Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ te leh bawˆ daꞈ ve g'a gaˇ k'o maˇ g'a k'o leh bawˆ daꞈ tiˇ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te hiˉ daꞈ ve le. Oˇ hk'e te ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ ve le, chaw kaꞈ tiˇ daꞈ awˬ lawn k'o chi hk'a peuˬ g'a ve lehˬ, nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to le g'a tuˬ k'oˆ ve, chi ka naˆ ehˉ Awˬ k'awˉ ce teˇ tawn nyi sheˍ awˬ liꞈ mehˆ maˇ tawˆ la ce kaꞈ lo le, oˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ le g'a ve a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ le, te biˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le dawˇ ve te ve chi ngaˬ awˬ pon teˇ ceuˬ chehˇ ve chi beuꞈ tcuhˉ yaˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi teˇ maˬ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ pon teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ ceuˬ le te ve lehˬ, g'uˇ shehˍ k'ai sheˍ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, chi teˇ maˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ laiˉ maˬ keu laˇ ve le, chi teˇ maˬ lehˬ, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ g'aˇ hteꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ tawˆ la ve mehˍ. Chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ teˇ maˬ individual le suh hk'awꞈ nawˉ te le, chi teˇ maˬ le, k'awꞈ chiˆ nehˉ leh g'aˇ hteꞈ oˇ k'awꞈ naˉ loꞈ ve concrete g'aˇ hteꞈ keu chehˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, g'aˇ hteꞈ ca henˇ ve lehˬ, chi beuꞈ lehˬ henˇ henˇ k'o le, เพี้ยน la ve, haiˬ k'o เพี้ยน, haiˬ k'o เพี้ยน, nawˬ hk'aˇ nawˬ oˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ ponˬ k'ai le le, nawˬ hk'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ k'ai la ve, expert ce mehˍ, awˬ leuˉ k'ai jaˇ ve le. Chi teˇ maˬ nyi htaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chi teˇ maˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, ha lehˬ k'oˆ k'o le, teˇ ceuˬ le awˬ tehˬ awˬ na ve ca maˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ tiˉ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. No absolute k'oˆ gaˇ ve le, teˇ ceuˬ le le le. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve nyi sheˍ le, yonˍ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ tiˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ mehˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ yonˍ ve kaꞈ ngaˬ yonˍ ve cawˇ ve, nawˬ yonˍ ve kaꞈ nawˬ yonˍ ve cawˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ yonˍ ve cawˇ k'o nawˬ yonˍ ve kaꞈ nawˬ cawˇ k'o, nehˉ yaꞈ taˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve leh, ngaˬ kaꞈ nawˬ ve htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ loˍ leh k'o, nawˬ kaꞈ nawˬ yonˍ ve cawˇ ve nawˬ a hkawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yaˇ viˉ teˇ hpaˍ ha jaˇ mehˍ chi teˇ maˬ. Awˬ lawn k'o dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha maˍ ve htaꞈ hk'a biˇ tawˍ daꞈ ve hpehꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ oˉ k'oˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peu ve leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e yaꞈ k'aw hk'aw nyiˇ caˆ cawˬ le. Teˇ maˬ ceh teˇ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ shuˍ le teˇ hk'aˬ nyiˇ maˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, teˇ maˬ teˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ศาสนา chi teˇ maˬ yoˬ, ngaˬ oˇ hk'e te chi hk'e oˇ te kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ gaˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ k'o ngaˬ cawˇ nawˬ k'o nawˬ cawˇ hk'e k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi beuꞈ dawˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve lehˬ chi beuꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te yawˇ k'o dawˇ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ ca kaꞈ iˉ paˍ lehˬ terrorist paˍ yaˇ terrorist k'oˆ ve ngaˬ dawˇ hk'aˇ chi hk'e dawˇ k'o chi g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ tawˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyi paˍ k'o suh la ve yoˬ mehˍ. Liꞈ ca g'aw le chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yaw leh chi hk'e k'oˆ chi teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ a ve teˇ k'oˆ tehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ pehꞈ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o chi hk'e hpehꞈ ve nawˬ maˇ cawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yaˇ gaˬ la ve chi beuꞈ ve teˇ hpaˍ leh chaw g'aˇ hteꞈ hk'e chehˇ a ve mehˍ. Leh chi hk'e dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le, oˇ vaˬ hpawˇ taˇ nyi yehˬ hk'aw tawˆ la ve mehˍ. G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te caˉ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ k'oˆ ve, leh Yoˇhanˬ liꞈ 1 37 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ le, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw la ve leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ tehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ le. Le, yawˇ kaꞈ yawˇ cawˇ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ cawˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ le, teˇ geh k'oˆ ve yonˍ ceˇ maˬ teh maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te chehˇ ve, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'ai sheˍ. Chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chi awˬ laˇ k'o, theism k'oˆ ve a, atheism k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, chi teˇ maˬ le, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw le. Maˇ yonˍ k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chi. G'uiˬsha miˬguiˬ maˇ hpanˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve. Lehˬ G'uiˬsha teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpanˍ, teˇ ceuˬ le hpehꞈ la chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw chaw yaˇ leh aˬ htoꞈ ma cawˬ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ maˇ caˉ daꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ mehˍ oˇ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chaw k'aˍ ceh k'oˆ ve, chaw k'aˍ laˇ awˬ hkawˇ k'ai ve chaw k'aˍ k'oˆ laˇ. Chaw k'aˍ ceh k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ, chaw chiˇ mvuh ve nyi 14 leh 53 hk'aw k'oˆ ve mehˍ. Chaw k'aˍ k'oˆ chi hk'e k'oˆ ve chaw, leh chi beuꞈ hk'aˬ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ shuˍ jaˇ ve chaw shawˍ ve yoˬ. Awˬ, PhD peuˬ maˇ jaˇ ve le. Laiˉ g'aˇ ngaˬ hk'aiˉ laˇ ve, nawˬ ngaˬ maˇ maw k'o chaw k'aꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Leh ngaˬ G'uiˬsha ga laˇ k'o shawˉ teˇ shiˉ hk'aw PhD peuˬ tuˬ te ve viˉ teˇ hpaˍ. A to naˆ k'o